Гүлшан, ертең әкеңнің жерге түскен күні ғой. Мен шелпек пісірейін. Екеуміз ана бейіт басына барып, құран бағыштап келейік. Аруақты риза болып жатсын. Апа, Субханұлы апа, не айтып отырсыз сіз? Қайдағы шелпек, қайдағы бейіт басы, қайдағы аруақ апа? Құран тірілер үшін түскен кітап, сіздің айтып отырған бәрі бидғат, ширк. Балам, туған әкеңе құран бағыштағанды артық көріп тұрмысың? Апа, өлген адамға құран керек емес. Мен сізге айттым ғой, болмайды дедім ба? Болмайды. Шабаусыңды. Шетесіз ғамын. Сендей, сендей анам барына өкінем. Кәпірсің сен. Кәпір. Жатағым түбімізге жетіп жатыр. Өмірлер өксу менен өтіп жатыр. Әкесін тыңдамастан талай ұл қыз содыр боп Сирияға кетіп жатыр. Қаратар ата-ананың жерге басын, кәпір деп ең асылын, ең данасын. Көбейді іштен шыққан шұбар жылан, ішпейтін анасының берген асын.